bà xong chỉ miếng xúa đó bỏ bỏ bồn bồn tặng ngọt đây có phong tu sân tam bỏ bọn YouTube bà bà nữ về lên những bạn đồng nàng cùng hôn đi bì xí có miền bật thiên ở bọt bà môi tiết tệ tồn tên đồng bành hà sốc hợp hiếp bà cứ bật thiên ở bọt chùm ngư muối đại dương tay tay chờ lắm chùm muối nâng chùm ngư stroke mà dân ta sẵn bà chùm hiền cơ luôn đó stia sẽ sai chiếm anh ấy về bà hạp hai stroke về mình đôi stroke đấy bà nào bị ao sinh nhà được kìa đây là bây giờ anh lấy bà bịa thà Bell Palsy nè chùm ngư nâng hạ tập Bell Palsy mà dân bỏ bà rai mà thà chùm ngư huyết mốc bà viết mốc viết mót nhẹ phần này dân á bà là dân sự kết mới chứng ngư nâng mới ta dạng mạch đấy hay nếu là ọt xoá là chứng ngư nâng thế và là phía xa dân chọm bịa chứng ngư nâng ọt miến chẳng dân dây nghe sẽ đọc thật chứng ngư viết mót nó mong nó có bán này bà chẳng chứng ngư Bell Palsy chứng ngư viết mót dạng ná xong chơi tạm đàn chứng mô khiêm bát đã chết đầm năng cầm hôn đi bì xì ná bà môn nâng chôn cơ đo bà tiên bát có xong xoá cũng mà càng cảm thấy bình lưu sốc hợp hiếp và đây cam thi bình lưu sốc phép miễn cả open tom này cromon ebc cromon ebc chỉ cromon để miễn bắt bị sau nét con ông cả đọc sai sốc phép mới chiềng một phây chăn am hơi chỉ cromon để miễn chìm nét đằng cục cắn chỉ cromon để miễn phần lật tập hợp cục cắn và bây đang rùm khi nếp bà đã bắt bị sau chìm nét đằng phần lật tập hợp là rất khá nè bắt bị sau chìm nét đằng phần lật tập hợp nè กรมหุ้น EBC มีติดตั้งดอกเตี้ยเลยปีรอยหกสับประมุ่ยพลังเลยมารอยหาสับกระไรมันตีเป็ดประกอบสมะจงไงปีรอยหาสับไหมนะบ่าจังแต่ตรงว่าใส่ฐานนั่งไงเลยตัวสับของกระไรนั่งเมียน้อยโซนดอกปีเก้าประมุ่ยดอกมุ่ยมาเผยพรำโซนดอกพรำเก้าประมุ่ยดอกมุ่ยมาเผยพรำโซนไปสับประมุ่ยเลยประมุ่ยเก้าประมุ่ยดอกมุ่ยมาเผยพรำบ่าจังเลยโดยคิดต่างอ๋อบ่ากรมหุ้น EBC ปปอนตัวสับนั่งโดยคิดเขาแต่ปปอนขังมุกนะฉันเก่าไม่ต้องมวยไปปรามนักหนุนนักเมียนหายบาเจตุเตอร์กรมหุ่นดีบีซีตายแต่ดอลจุ่มแน่ดังบาปูจุ่มแน่ดังนั่งเจียกตาสำคัญนะไอจุ่มแน่ดังนั่งคือแน่หน้าแน่เจแน่ดังคือแน่ชื่อแน่ชื่อนั่งเตอร์ได้เจเตอร์จะดังเนี่ยเตอร์ได้โยลไปจึงงูครูนัยรึมจังที่กรมครูซาไออย่างนั้นจังนะบาจังคือกรมหุ่นดอลจุ่มแน่ดังปูบอดจุ่มแน่ดังที่อัดบานได้ตัวใบผลิตภัณฑ์ปากไก่ตัวใบทำเป็ดนำปากไก่อย่างน่ากระด้อยไปนำกลุ่นยังอัดเจาะยุลอันนั้นก็เนื้อแต่จะปัญหาเจ้าจังในขังสกปรกเพียบนะบาดเจ็บกระมุนเราจุ่มเนี่ยดังตามระยะประปอนยูทูบเจ็บประปอนยูทูบยังมีชแนลบ่อยยังคือ EBC ปนลือสกปรกเพียบ EBC นั่งเชียร์ภาษาอังกฤษ EBC นั่งไอ้ดอกเคลียร์เตอร์อ่ะสกไม้ปนลือสกปรกเพียบ EBC ปนลือสกปรกเพียบเห็นไหมไอ้จุ่มในFacebookบ่าจำในจะเฟซบุ๊กยังเมียนปียังเมียนเฟซบุ๊กที่มุ้ยปางหรือเขาก็สอละตั้งให้เฟซบุ๊กมุ้ยเตี้ยอสอขมายปางยืนนะจำในเพย์ยังเมียนใบเมียนอีบีซีเป็นลือสกปรกเพียบนังมุ้ยเมียนปางหรือเฮามุ้ยให้นังปางหรือเฮาอีบีซีมุ้ยนะอย่างเช่นบอกโอนไอ้ตำเนะตำน้องว่าตามเพย์กบานตามเฟซบุ๊กกบานหรือก็ตามตัวสับไอ้ตัวสับยังเมียนเทเลกราฟต่างอ๋อนะตัวสับเตียงประมาณใส่นะบ่าแต่งใบใส่ต้องสมียนเตเลกราเมย์ฉันตำเนะตำน้องบ่บอกโอนจองตำเนะตำน้องตามระเบียบนาของบ้านบ่าอะไรนักชิมบัตสมโจลตะดอลประเทศบัตจมงือเวทมอดเวทพเนกยังบอกปลายถ่ายฉันจมงือเวทมอดเวทพเนกเวทมุกไปจังตันนะนั่งเวรบรรดาเลยก็ปราบเพื่อทับเบลส์พาซีบัดไงเนี่ยเขียวบัดเลิกประเทศบัดนี้อยู่มาจุ่มเรียบจูนนำไปบองโอนบานโยลชีเรียบอ่อยชุบบ้าบัดเนื้อกาขกเนื้อหรือเวียงจุ่มเงินนั่งเนี่ยกล้าอัดโยลไปจุ่มเงินนั่งเตะถ้าตายจุ่มเงินนั่งเวมูลหายอย่างน่าเอาจะเคยวิ่งมกวิ่งหมอดนั่นคือท่าเวจัดตกโจลตัวจุ่มเงินสลับมาจุ่มเฮียงครัวโน่ฉันยังเมื่อกาขกเนื้อเมื่อตาแบบใหม่นะฉันองเล็กไปปราบเปียถ้าเบลส์พาซีแต่ทำไมเยอะยังบ่อแต่จมือเวียดมกวิดหมดวิดภายในจังเตอร์บ้าจมือเวียดหมดวิดมกไอ้นี้วิดภายในไอ้นี้
chia bộ phết chùm ngữ đã bằng hai nhằm bí ca khôi sở say bộ sát để cụp cồn tình mục. Nè, cái này. Chia ca khôi sở say bộ sát để cụp cồn tình mục. Đã bằng có ôi bí ca rực của chọc sáu tình mục mùi chùm hiền. Mùi nông nông chùm nào sở say bùa nơi tình mục. Trâu bàn bà bó rực của chúc thua cá bàn trâm trâu. Và chỉ ngư nâng về tệ tôn nâng rương tầm mục nâng anh. Và cứ việc khâu cho ta say bà sát nó, nerve, the facial nerve. Và ta say bà sát nó bỏ tình mục bỏ dường nó về ai ở lìa. Và về ai ruồn, ta lìa tới vừa ruồn. Vì chẳng về đầm nà cao ạ lõ nó. Và chỉ ngư nâng chẳng chẳng. Và dương cái lệnh mơ rụp. Chỉ xảy dương cái lệnh mơ rụp. Mục bỏ dưỡng dân miền sử dạy bùa. Mình thầm mục ấy ta ná cả đôi. Và ta ná cả đôi miền sử dạy bùa. Nhưng sử dạy bùa nâng về sử mẹp ôi miền ca thư cho là nà. Và miền ca thư cho là nà. Tâu tam kể hào thà vậy để dân chóng á ná. Dân miền nhiên mũi sử mẹp bình chia ta đo vậy để dân chẳng nhẹ mục nhẹ mọt đấy chẳng dạng mấy anh đang cười ta tạm chùm non bò dương anh đang ca cầm rơ này mục mọt bò dương nắng tàu tạm vậy để chỉ tận nã chẳng thưa nắng cứ đòi xá tái sợ say pua nắng quyền nhẹ thừa cả và đòi xá sợ say pua nắng ạ rồi bọc tiền mục để ta được facial nerve đấy sợ say pua nắng quyền thừa cá ấy đòi pe lớn đi lên thừa cả. Bà về lên thôi cho là nà bàn tàu tam đòi sao việc ở lìa đòi sao việc hâm đòi sao việc khổ khát nghe đấy đòi chẳng về ớt ai túc tình mục dân bán này về thử treo mà chùm hiếng ạ à. Nghe đấy phù à sẽ say phù đây sẽ mẹp tiên tình mục ở smile sẽ mẹp thử mấy ôi việc trâu tàu tam thoa mà chết nắng à nóng việc khổ việc ở lìa việc đôi priệp ớt miền ấy chập chẳng hả đó chẳng về gì về thả lẹ chẳng tân. Và chẳng là nó cứ dân hào thà Bell's Palsy. Giang lấy bảo biệt là Bell's Palsy. Chỉ ngư nắng á. Và chỉ ngư việt. Và các bạn giống như bọ tam sầm mảnh thằng thao. Nhưng chỉ ngư việt mọt nữa anh. Việt mọt, việt mục, việt phânệt. Vì tao ở thằng prom nâng anh. Vì chẳng chẳng dân hào chẳng á đó. Và chẳng bọn ôn dô lạ dô lạ. Vì chỉ ngư Bell's Palsy nâng tự. Thật tại chỉ ngư dân mây chẳng chê bộ phê chỉ ngư. Đã bằng hai nhằm bí cạc hôi. Sở say bỏ sát để cụp cồn tình mục cái đấy. Đấy bọn có ôi bị cá rồi có chọc xói. Nếu tình mục một chùm hiền. Bạn đi thăm tình mục những thoa mặt đá với thờ miên sở say bùa chập tàu chuộp. Nếu ọt ai từ nào bạn đi. Nếu hãy thua cho là nào lần cho. Từ tạm ca này dễ. Từ tạm ca bình chia bị khu khá bà mà. Đó là chừng ngư ní ọt đi. Bình chia ọt bàn. Vì vừa về rồi liệt sở say năng đá ấy. Chẳng mọt nó thật lẹ chẳng tơ. Mọt nó thật lẹ. Phần này nhung quê. Phần này nhung quê chẳng tơ. Mục nó mà chẳng hiên quê chẳng mau. Né. Bà nâng cái hào thà Bell's Palsy ơi. Né bọn phụ phụ ná. Rốt sinh nha. Rốt sinh nha. Nó cứ dân ai nâng dây bàn thà. Vì miên sinh nha ở dân đắng. Né. Bà nói dân cả lịch mất hơi nha. Dân ngư nâng à. Được chật sau bị ca mục mà chẳng hiên. Cái đấy. Rụp hiệu cho là xào sạch đồng mục nó mà chùm hiền nó á. Bị cà mục mà chùm hiền tờ huyệt mọt cái chào chào chẳng tờ. Mà nâng bà bạ đấy nâng đâu huyệt mọt chẳng. Bà bạ hôn bà bạ chọc. Nâng bà bạ tờ tù tiền nâng. Mà bà bạ ngồi kê mơ mục tiết mà. Kê mơ mục vô xào tiết. Mà chính chào thật lẽ nâng thật lẽ mọt. Mà thật lẽ mọt chìa bị xe. Chào nâng về mình chết bạc bọt lại thương ngô bà này thương khán phần này hay mọt nâng anh thương ngô bà bật phần này chết đẹp nâng chẳng nâng chìa chừng ngư muối đẹp đại kỳ hào ta chừng ngư Bell's Palsy nâng bóng bóng phần bố đó hìa tực mọt chanh mọt mặc hàng hìa tực mọt chanh bị mọt mặc hàng bà này tham mọt dưỡng cả nắp bật ạch chấn viêm hìa tực mọt nâng thế đấy. Và chẳng hìa từng mọt và huyệt mọt ở hơi đó.
bà chẳng cứ việc mọt đó chẳng về bật mày chết mọt nè bị bác bật trở bỏ phần này nó bị bác bật trở bỏ phần này difficult to close eyelid cái này chẳng trở bỏ phần này nó bật ắt chết đi phần này nó nơi chẳng về xí xong tôi lời cầm rách thông ngô phần này và thông ngôn bóng bật ắt chết đi và chẳng phần này mà kháng bật nó mà kháng tiếp bật ắt chết đi nế anh ấy đây cho bánh hả chẳng dừng mơ mù lạ dừng mơ này tệ tôn tàu nâng rụt xe nhà nâng ná bọn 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 ai vô lấy thật sâu tìm mục mà dùm hiên nế thật lẹ châm thật lẹ mọt nế hìa thật mọt chênh thật mọt nế và bị bạc bật tổ bọt nế nế bật bằng cá ớt dây bị mù là hẹt lấy dừng dây bị mù là hẹt xua thà hai đấy ban với tàu chiều miền chỉ ngừng chẳng thòm đá với chiều miền hai đó quay quay với sầm miền đấy bạn dừng khá của dừng đắng khá của đắng bạn đấy nẹp chia sát cái sắc sa sau chiều đắng cho bạn na và tài còn là thay chỉ ngừng khá là ôi đắng mà rồi phe rồi máu với ọt đôi chỉ ngừng xìm xìm chỉ ngừng na bạc co đau với ru bạn từ đấy đắng liêm liêm chỉ ngừng khá là ọt ọt thì mẹ chẳng về về tàu cá san than vì đi chạy bắt cá san than vì đi chạy bao kim sao khói mà buồn nẹp lại cái sắc sa sau chiều á sau nó rọc khai rọc chân bà mù là hết bớt bậc cắt nó mình trao bàn đăng nụ tì chẳng dạy đăng mà rồi phía rồi bóng vỡ tì còn tay nẹ với chia sát bàn sàn là than thả với chìa ca hâm nâng rổ liễn sẽ xây búa để cực rộng sạch đông tây mộc thế đấy bà với chìa ca hâm nâng rổ liễn sẽ xây búa để cực rộng sạch đông tây mộc thế đấy nông tây mộc giống như miên sạch đông và hãy miễn sợ sai bùa nó chỉ nẹ cực rộng là lâu về hào mà nâng vì hào mà sợ sai bùa nâng rồi lia sai bùa nâng ấy đang chẳng sai bùa nâng với ai thua cao bàn trầm trầm với được chứ vì mình ai tiền mọt ở trong màu đấy vì dìa vì dư vô sai bùa nâng vì dìa vì dư vì liễn việc hội mục nghĩa bảo vía thì vậy được lấy thác việc hội mục nghĩa bảo vía ấy chẳng vì mấy cực rộng nó cả tiền ở smart đàm khá quyền ai cục rồng tiền sẽ bày một tiền thì một smart đang bảo đấy đời sau về lịa nè và chắc đáp ở toàn mũ là hết bất bộc cắt mình tới bạn đằng bất thế nẹp chia sát sơn than thà vì chỉ ca hơm đằng ca rồi lịa sẽ say búa để cục rồng thì một cái đấy vì ai cả lắng mình tua pì miên ca ca chìm ngư rồi lịa đòi virus sinh sinh chả đạo ban đi tha chúng cáo dân không còn dân miền virus chúng dân xong virus ấy xem xem chẳng tới ấy virus nó một chồi từ đó cả lại tây mục nắng với bọc cà rồi liệt từ lơ à sài pù nắng ấy đành chẳng về ái nâng nón ói gì rứa cột lẹt mình ai chắp lùm nâng bán nâu nâu sạch đông tây mục nữa đành chẳng về gì về dư về thẹt ai thẹt này thẹt mọt chẳng đâu và chẳng sờ rộp ruồng máu tham mưu là hại nắng đời sao về rồi liệt nếu về rồi liệt về hám về khôi một nghĩa hay mưu là hại khôi một nghĩa chỉ tu tâu nó cứ chỉ ngư nó chả ăn cá chân bị cá rồi lịa đau bị ru xây nhằng đấy và chân đang chỉ mù là hết nó bỏ bỏ một bộn cái đấy và tìm một dân chân ạ dương miền là nâu và ní hàm nâu vậy nè sẽ xài pù nè sẽ mẹ tiền một ở nâu trong cả lại nhá nè ấy đau về lịa nó thấu gì sạch nè gì sạch đông tìm một nè ai đang chăng tới với mình đâu có lấy với đâu việc vò cho cho nó nãy giờ mới rút đằng ấy ta miền sài nhà quay tới môn cao chừng người này are there any sign before Bell's palsy sum no so miền sài nhà đấy miền ao sài nhà chẳng na tới qua chừng người cắt pleem vô mà và nó miền ao sài nhà đấy miền nè môn cao chừng người của phe này miền sài nhà khạc khạc bằng hai đôi chữ crun cái đầu cái đấy crun cái đau nó cũng chẳng miên mê rốt châu là ngay mình được dường mình đẹp đẹp biệt thật crun cái đau nó cứ chẳng là bạc thật đi châu lời nghe đấy chẳng sẽ nhá miên sẽ nhá miên đôi chứ crun cái đau chứ cầu thì chịa cái nó chứ cầu thì chịa và chúng ta về liệt xài bùa bị thì chịa tâu nó miên là rõm thật đôi chứ sau đông mục mặt hàng hơi rốt sẽ nhá ai bằng to khẳng tâu khẳng tâu ai bằng coi miên cảnh ở miên stress cảnh thuần cái đấy và sẽ nhá bao nhiêu miên nó nhà chưa có ba crun nè mẹ rắm được sau sẽ đông tây mộc hãy căn để thuần được thuần đầu anh em ruộng nhà từ bốn đồ bốn á và về ao giờ dựng đắng ở bên này có dương với ở chập rắm và ở chập rắm
thật luôn ai nhau về miền bài hà nắng ai mà giang tiết thấm côn cái đau ai na hô hai nó mới chỉ tu tới giờ mình được chạm ra mấy tê mình đủ giờ mình đẹp đẹp đó và chẳng những đại tập tham tự che năm ấy đúng thu thói chốt từ và đang chơi tu tư và chẳng rốt sinh nhà nó rốt sinh nhà miền bò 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 bốn côn cái đau của chẳng đó rốt sinh nhà đang để nom ở giường miền ca cao chìm ngư cái hào tập bèl phasi nô và ta miền ca khô khnê dạng ná rồi quyến chìm ngư stroke hơi nâng bèl phasi và chìm ngư viết mọt viết phnê viết múc ấy nâng viết khô khnê là biết mạch tấn chìm mùi nâng chìm ngư stroke nâng nâng chìa xùm nua đài bọn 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 cua tại miền ca vô đắng chìm ngư stroke stroke đại dương hào ta slap mùi chìm hiền luôn stia sạch sạch chìm bà chỉ ngư stroke ba pol mùi chìm hiền luôn miền tây mốc đáy chớng mùi chìm hiền luôn thế đấy bạn ấy thà cá ba pol bị chìm ngư stroke nó cứ là thà ba pol tàng mốc có ba pol mót có ba pol này có ba pol mà chìm hiền luôn nó đáy có ba pol chớng có ba pol thế đấy bà anh ấy stroke stroke ba pol tàu tiền prom tem mà lòng hay ai cút nặng stroke nó mà thà toàn toán ai cút nặng đó chịu vật bà chấm nay bel pasi ní vi ở đêm pa pol tớ đo đầy tớ đo đòn khuôn tớ đo chưa ngay tới cứ tớ mốc sót đúng không bà vui với cao nông mốc năng ấy sẽ đông tây mốc về rồi liệt thế đấy đôi chân ấy ở miền pol pa pol hãy có mình cứu thoát đây bởi như cứu thoát lơ chỉ ngư slap mà chỉ stroke nè sẽ say chiêm nè nè nó cứu thoát ai đo chỉ vật nó bảo rằng là phía bảo toàn toàn là ai đo chỉ vật và giờ nguồn năng cổ chỉ vật đây tại bài phát sĩ mà đề nè tụi bài thôn và nà có mấy đề lực lệ bây giờ mình chỉ ngư ếp xinh thay mà nóng đáng nghe mà bọn ta dân chẳng dây thật ca khô khăn nếu rồi quyến chùm ngư stroke hay nâng bài phát sĩ nâng cứ bài nâng bài trọng thà stroke với bác bò tàu mà chùm hiến thằng bị lỡ đỏ cao ta đỏ chơi ngọt chùm này bài phát sĩ ở đây bác bò tập tình mục nè chẳng đi cứ bọn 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 của dùl bì chùm ngư stroke hay nâng bài phát sĩ nâng stroke khăn lơ nghe nế bà pa pol mà chấm hiên nâng là hốt mau đòi trường này cái nhất hình còn quạt đờ liền đờ nữa bà hãy đọc bài pha sĩ với bên đầu tập tình mục nâng ấy ở miền cho tàu sma cho tàu na tận đây thì bên đầu tập mục nâng ấy nâng bài pha sĩ đó bà hãy mua hết khâu cái này bài pha sĩ rồi lịa sạch đống rồi lịa sạch say púa nó lớp tình mục nè ai chấm này stroke mình là lịa say púa thế stroke cứ stress say chiêm cuộc vào nè stress say chiêm cuộc vào để nôm ấy bắt bỏ từ đó bỏ bên chia nè ta ấy chung ngữ bel pasi ai cứu nạn đó chỉ vật đề nè is bel pasi life threatening nè ta bel pasi cứu nạn thế chung ngữ bộ phim này mình cứu nạn đó chỉ vật đề việc còn tại miền palom ba trong cái này vậy từ tour tiền là ha phát tức nâng bắt bỏ đó quân phim chỉ vật bắt bom chết hia từ mót việc mót mà kê cho làm lại ba chung ngữ nâng ọt đấy ọt miền pal bắt bỏ ai thuần thổi đấy còn là thao bên chép vì thò mặt đá vì mọt vì co ấy nó về mình xua lấy và cả hộp chọc chùm này ha phật tức nè vì mình xua má này cái này dương miên chỉ ngư phổ phê vì mọt vì co năng nè chắc là riêng tẹt to năng pa po chỉ vớt ọt tên á ọt miên pa po lê lực lệ stroke ai bà nâng bèl phà xì nâng rùa nâng thom mặt đá bà rùa nâng thom mặt đá mình miền bánh hại thế bèl phà xì nâng còn là vị mọt vị ảnh chẳng tân bà à lấy nhớ bị cáp xìa bào cáp xìa bào chỉ ngư bèl phà xì nâng ta ở dân cua xìa bào là biển mạch nế dân đắng à mù là hết này ca này ca ca chỉ ngư bèl phà xì dân đắng à mù là hết này cáo đòi xá việc khối mục nghĩa sơ say pùa này tì mục ca khôi mục nghe sơ say pua tì mục với ai trẻ hơn với ai ở lịa với ai giống đó chẳng những thật đó sai là rừng tì mục nắng thật đó sai là ca rồi lịa nắng đồng bây cũng ở về lịa to tiền thế đấy ca hơn nắng đó sai là ca hơn nắng hay là ca rồi lịa nắng cũng ở lịa say pua tì mục to tiền chúng người ní bờ tam ở vậy đây chia nhẹ sắc xá bờ sân là không cạn đây vì xèo thế chúng ta chia được luôn ai chúng người một hết nắng
บ่ปานนั้นเวทาวกาเปิลได้เวทาวกาเปิลอันนั้นក្នុងភាគរយខ្លះវាជាខ្លួនឯងប៉ុន្តែគាត់ថាការដែលជាខ្លួនឯងវាយឺតយ៉ាវហើយវាត្រូវការពេលប្រាំបីខែណឺរោដល់10ខែមួយឆ្នាំអីក៏មានដែរបាទអានឹងអានឹងអានឹងយើងចង់និយាយថាជំងឺនឹងអាចជាទៅវិញណាបាទគាត់ថាភាគរយខ្លះវាមានជាភាគរយខ្លះអត់ទេអញ្ចឹងតើយើងមានចំនួនអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់ចង់លើកឡើងថា ការព្យាបាលបដោតទៅលើការផ្សះបំបត្តិហើមសរសៃពួរផ្ទៃមុខដើម្បីឲ្យសរសៃពួរធ្វើកលធ្វើការបានល្អវិញបាទហ្នឹងហ្នឹងគោលការណ៍ព្យាបាលហើយត្រូវព្រោះហ្នឹងវាលាកវាហើមហើយបើលាកហើមមានតែផ្សះលាកផ្លាស់ហើមហ្នឹងទៅបានហើយហ្នឹងអញ្ចឹងផលិតផលមានឃើញទេមានអាផលិតផលកាឡេស៊ីផ្លាស់នោះសម្រាប់សម្រួលប្រព័ន្ធឈាមអីតិចទៅ hay dùng miền nào spirulina maca, dùng miền ecstasy, ajisic sót, tại chuối cùng ở riêng cài nó cứ đào khóc rọc ở đấy, cùng ở riêng cài nó về hâm to tiệt, chia bị xét cài, prapra, bởi lực tập hợp bệnh ní, cứ về thay chuối ban trả ơn, chuối ban trả ơn, chuối tăng bị chăng tăng bị tụp cắt, cùng ở về cài miền làng vinh, chuối tăng bị cùng lăng xa, rồi bỏ khẳng khăn ông dương ở khăn, vừa mình đẹp tăng bất tư à, ca rồi lĩa ca hâm nâng, មិនអ្នកម្នាក់គឺថាមានសមត្ថភាពផ្សះពីកំណើតហើយណាគឺថាកម្លាំងផ្សះយើងមានស្រួចស្រេចតែក៏ប៉ុន្តែកម្លាំងផ្សះហ្នឹងក៏អត់ប្រកែកាលណាកម្លាំងផ្សះអត់ប្រកែយើងអត់ងាយជាទេណាដូច្នេះហើយបានជំងឺបែលផាស៊ីក៏ដោយជំងឺអេផ្សេងក៏ដោយផលិតផលទាំងហ្នឹងដែលតាក់ទងទៅនឹងការផ្សះនៃការរលាកនោះគឺប្រកែកណាបាទប្រកែកណាអញ្ចឹងហើយបងៗបងប្អូនដែលមានជំងឺបែលផាស៊ីហ្នឹងប្រើរត់ខុសទេវាមាត់វាអីនៅសារ ស្លាប់មួយជំនាញខ្លួនក៏ដោយដោយសារតែជំងឺបែលផាស៊ីក៏ដោយគឺប្រើប្រាស់ផលិតផលអស់ហ្នឹងអត់បញ្ហាទេប្រើជាឲ្យតែប្រើបានដដល់ត្រឹមត្រូវណាបាទអញ្ចឹងនេះគឺជាការណែនាំដល់បងៗបងប្អូនហើយបើសិនណាបងៗបងប្អូនត្រូវការពិគ្រោះយោបល់ត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពផ្សេងៗយ៉ាងណាសូមតាក់ទងមកលេខទូរស័ព្ទខាងក្រោមហ្នឹងហើយចំណេះដឹងនៅ EBC ពលិសុខភាពនឹងឯងចំណេះដឹងណាបងបងប្អូនអាចនឹងវាយចូល EBC ពលិសុខភាពទៅឃើញហើយ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសចំណែកអក្សរខ្មែរហ្នឹងពលិសុខភាពណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះបងបងប្អូនដែលបានយកចិត្តដាក់តាមដានស្ដាប់ហើយសូមសំណូមពរឲ្យជួយ share តគ្នាផងបាទនៅប្រធានបទនេះជាពិសេសជំងឺបែលផាស៊ីនេះវាច្រឡំទៅនឹងជំងឺស្ត្រូកណា ថាជំងឺនឹងមូលហេតុអីមកពីខាងណាត្រូវដោះស្រាយរបៀបម៉េចអីចឹងណាបាទអញ្ចឹងកុំភ្លេចជួយแชร์តគ្នាហើយសូមអរគុណសម្រាប់ប្រធានបទមួយនេះសូមជួបគ្នានៅប្រធានបទក្រោយៗទៀតបាទសូមជម្រាបលា